Ayŏng adơi plơi pla ƀôn lan anih ta jĕ. Yua anŭn mơnit anai mơi kiăng pơdah hăng tơlơi ră ruai hăng tơlơi pơhing. Rin mơnit mông kơ brơi ană čar kơmar ta, brơi ta ƀuh klă, lăng pơñen kơ tơm tơlơi mơi asăp pơdŏng blŭ anai. Anŭn anai mĕt wa ah, anih ta jĕ. Mơi hơ̆k mơak abih bang ƀing ih, tui lăng, tui duah, tui kơsem, tơm hơdră mơi kơ ră ruai. Tơm tơhnal mơi kơ pơdah brơi rĭm čô, kơ ană čar kơmar, lŏn ala ta ƀuh, lăng tơlơi hơdip. Ană mơnuih ta hơdip lŏn ala anai. Yua dah tơlơi hơdip lŏn ala anai mĕt wa ah, ană čar kơmar. Ƀing ta hơdip. Lu ta thâo ƀuh ôh, lu ta tui duah, lu ta tui lăng. Đa ñu thâo, đa ñu ƀuh samơ̆ pơblang tơlơi anai lĕ, dah đa ñu ƀu khĭn ôh. Yua hơget lĕ. Đa lĕ dŏ ƀơi plă tơngan arăng anai. Đa lĕ đuaĭ kơdŏp čar adih, đuaĭ kơdŏp čar anai, huĭ arăng thâo pô, huĭ arăng ngă sat kơ pô. Yua anŭn. Đa đa lĕ ƀuh mơi dŏ čar arăng anai dah mơi ngă tơ anŭn lĕ jing mơi soh tơlơi phiăn. Huĭ čar Mi, mă sat ngă sat tơ ñu. Yua anŭn. Yua mă tơ anai mĕt wa ah, tơlơi lu lu mơnuih thâo, samơ̆ ƀiă mơnuih tơ khĭn tơdah kơ tơlơi ră ruai hăng tơlơi khăp. Hăng tơlơi ră ruai, hăng tơlơi đah pơngač kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta rĭm rơmô. Yua anŭn mĕt wa. Yua anŭn mơnit anai kơ mơi tơm ƀiă mơnit mông anai, tlam anai, kiăng ră ruai brơi. Yua dah mĕt wa khua mơduôn ta, hmâo tui duah. Ayŏng adơi ană mơ̆n, ta phrâo truh anai lĕ kơ ka ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi krŭ. Ka kăn thâo krăn lơi, tơlơi đaŏ hiư̆m pă, mơ̆ng pă kơ biă rai. Lĕ lŏn čar ta mơ̆ng đưm đă dah hlâo dah hlơi brơi kơ tơlơi tui kơ ta. Yua anŭn anai, tơlơi anai kơ mơi kiăng ră ruai glaĭ, kâo tơlơi pơhing anŭn lĕ, ƀu djơ̆ kâo pô kâo thâo ôh, kâo sơdai mơsĕ tơ ih mơ̆n. Yua anŭn ră anai lĕ kâo yua tơ kâo pô. Tơpul kơ mơi tui duah, tui mă, mơ̆ng hơdră ƀing mĕt wa, khua mơduôn ta mơ̆ kơ thâo. Anŭn anai kơ thâo lĕ kơ brơi ră ruai glaĭ kơ mơi, mơi ră ruai kơ brơi ană čar kơmar ta ƀuh klă. Kơ tơlơi hơdip. Kơ bruă ngă, ta rĭm rơmô, mơ̆ng anai plon dih. Anŭn anai mĕt wa, kơ tơlơi anai, hiư̆m pă blung hlâo, mơi kiăng pơčah, pơdah tơlơi ră ruai anŭn lĕ. Anŭn mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni, rĭm čô anih, rĭm kwar, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t Việt Nam, tar ƀar lŏn ala anai, ƀing ih hmâo krăp ƀuh, asăp mơi pơdŏng blŭ anai, ră ruai. Anŭn hlâo kâo kơtŏ anai hơdră anai lĕ, yua anŭn anai. Mơi brơi tơ ih hmư̆ klă, pô tui duah, kơ bruă hăng tơlơi gêh gal. Yua anŭn mơnuih ta hơdip lŏn ala anai mĕt wa. Lu lu mơnuih ră ruai kơ tơlơi ta khăp. Lu lu mơnuih tơpul mơ̆ ră ruai thâo ngă bruă krŭ kơ kơđi čar. Ăt hmâo ƀiă mơnuih mơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ yua hơget abih bang bruă kơnơ̆ng ƀiă đôč tui truh ngă kơ bruă anai. Mrô sa. Dua, ta đaŏ Ơi Adai kơ kai. Kơnơ̆ng ƀiă mơnuih đôč tui nao ƀơi anăp Ơi Adai. Tơlơi khăp kar kaĭ mơ̆n. Ƀơi lŏn ala anai. Kơnơ̆ng ƀiă mơnuih đôč tui ngă. Rĭm čô ƀu tui ngă ôh. Yua hơget lĕ? Yua pran jua ană mơnuih ta lĕ ñu, ta lĕ anŭn ƀu hung hăng ôh. Tơlơi hiăp mơñum, tơlơi hiăp lưh ană čar kơmar ayŏng adơi ah. Abih bang. Tơlơi ngă anai ta ƀu năm ôh. Wơ̆t kơ pô kar kaĭ. Brơi ih thâo. Hiăp mơñum mă. Anŭn ta ngă anai yơh ta ƀu tui ngă. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ rĭm čô ayŏng adơi ta, mĕt wa ană mơ̆n, pô ta hơdip lŏn ala anai. Anŭn anai đa lĕ, hiư̆m pă lĕ tơlơi krŭ anai, tơlơi pơkơdơ̆ng anai, pô dih nao, rơngiă hĭ, pô dih rơngiă hĭ, rơngiă hĭ. Ră anai pơ čar Mi hơnai lĕ, ƀing thŭn khua, ƀing kŏ kơnâo, kơ kơnâo kơnăk, mơ̆ng đưm đă răm truh hơnai hiư̆m pă. Kơ tha drơi lĕ, đa 70 thŭn. Đa 80 thŭn anai đa. Đa dơ̆ng čŭp tơm bruă ngă. Pơ ƀing sơdai bruă anai hiư̆m pă, tơdah ta hmâo ră brơi kơ tơ ñu. Ta hmâo ruai jing bruă ta ñu sơđŭt yơh. Yua hơget lĕ? Kâo kiăng lĕ đŭt. Yua dah ñu sơđŭt lĕ. Ta ƀu thâo ôh bruă kơđi čar anai ƀôdah blan anai hă, ƀôdah blan anăp hă, ƀôdah thŭn tơi hă ñu lĕ. Yua anŭn mơi kiăng pơdah ră ruai kơ brơi phŭn akha hăng tơlơi bruă ngă kơ tơlơi hơdip kơ mĕt wa ană čar kơmar ta mơ̆ng anai pơ tlôn dih kơ rơgao laih. Pơ ta dŏ hơdip ră anai ta kiaŏ tui gru anŭn mơ̆ ta dưi ƀuh hơdră kơ bruă kơ tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi gêh gal pô phung roh tui sua kơ lŏn ala ta. Anŭn yơh ayŏng adơi ta kâo kiăng ră ruai mĕt wa. Tui ñu tơña anai. Ñu lĕ ră anai kâo ƀuh pơ čar Mi dih hmâo sem gru. Kŏ rơman. Laih dơ̆ng sem gru kyâo pơkăl hăng hna gah Jrai lĕ hrao. Laih dơ̆ng hăng reo gah Jrai lĕ hơkă. Pơ dua hla gru anai, hla gru ƀơi sĭt. Hla gru ƀơi arăng tŭ yua tŭ jum. Hla gru ƀơi hlâo, hla gru ƀơi tơdơi. Anŭn mĕt wa. Anŭn kâo tơlơi pơdah anai ruă ruai anai lĕ. Yua hiư̆m pă tơ ñu dưm hla gru kŏ rơman, hiư̆m pă phŭn kha ñu. Tơbiă anai tơ arăng dưm ană Jrai ƀe ta kŏ rơman. Anŭn đa đa mơnuih ta pơmĭn lĕ kŏ rơman anai ñu iâu lĕ tơ trĭ. Tơ trĭ lĕ jing ƀuh hmâo lĕ khai jing tơ trĭ tŭ pŭk hăng Yuan mơ̆. Kŏ rơman lĕ jing ƀing Yuan anai git gai, hmư̆ mơ̆n wơ̆t nao pơdih ta jing ta pô pô prŏng pô lŏn yơh. Anŭn ñu lĕ. Ta kiaŏ tơ ayŏng adơi ta pô blang. Jing ñu dŏ ƀing arăng kiăt pih păng ăt tơtuh yua kơ Yuan sel mơ̆n. Samơ̆ ta tui kơ quyền ta kiăo kri plơi pla čăm ča ta samơ̆ tuh jia lĕ. Yuan pia đóng thuế, đóng thuế, ăt đóng thuế pơ Yuan mơ̆n. Ñu iâu tơ trĭ anŭn. Kiăo tơ kâo kơsem pih anŭn, ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh ayŏng ta. Djơ̆ tơ ayŏng adơi ta ruă ruai tơ lĕ tơ trĭ msĕ Yuan git gai ta ôh. Ƀu hmâo ôh. Yua anŭn anai, tơlơi sem gru kŏ rơman anai Yuan pia hla kơ anŭn lĕ, kŏ rơman anŭn lĕ, yua dah tơbiă mơ̆ng ană Jrai ƀe ta mơ̆, hlơi ngă brơi. Phŭn tŭ tŭ ơ brơi hla gru ta anai, mơ̆ng đưm đă hlâo tơpuh ta anai. Sem gru. Sem gru kŏ rơman, jing lĕ sem gru Prăng tŭ ơ brơi kơ sem gru kơ ta anŭn. Brơi ta ih ƀuh klă kơ tơlơi anai. Pơ sem gru yua hơget ñu ƀu dưm ôh pơtŭ, ñu ƀu dưm ôh blan, ñu ƀu dưm yang hrơi, ƀôdah ñu ƀu dưm ôh tlâo kơdrĕč. Mơtah, kơñĭ, ƀôdah mriah, ñu ƀu dưm ôh anŭn. Yua hơget lĕ, ñu dưm kŏ rơman. Anai lŏ ơi yă ta mĕt wa đưm đă hlâo dih. Ta thâo laih rơnŭk anih Tây Nguyên lŏn tăp kơngư ta dih. Hlâo dih. Lŏn tăp kơngư ta dih lĕ đưm đă hlâo ơi yă, ơi aduôn ta đưm dih. Ñu hyu đăm pua lua pơnah. Čar kring. Lĕ Buôn Đôn. Ñu iâu khul sơnŭk. Khul sơnŭk mơnuih anŭn lĕ sơnŭk anŭn lĕ ñu drŏng sah pơmă ñu anai ñu. Ñu dưi đăm pua lua pơnah ñu hmâo rơman amăng sang ñu lĕ hmâo 100 drơi. Yua anŭn anai sa hrơi. Ñu anai hyu hmâo sa drơi rơman kŏ đôč. Tơlơi ruă ruai anŭn lĕ hmâo mĕt wa ta mơ̆ čăt ta ñu mơ̆, ñu brơi lĕ kâo, kiăng kâo ruă ruai klĕ, brơi kơ rĭm čô ayŏng adơi ta. Ană čar kơmar ta ƀuh. Sa drơi rơman kŏ, anŭn ñu pĭt mlam hiư̆m pă, ñu pĭt mlam ñu pơrpơi. Wơ̆t si hơnŭk anŭn. Ñu khul hơnŭk. Pơrpơi ñu lĕ tơdah ih kiăng rông rơman kŏ anŭn lĕ ñu lĕ. Ih rơman, ih 100 drơi dih ñu sa djai abih. Ƀu hmâo dŏ, ih hmâo dŏ ih ôh, ih kơnơ̆ng rông sa drơi rơman kŏ anai. Pô hiư̆m pă, pô hmâo, pô lĕ, pô mdrŏng anŭn hmâo rơman kŏ anŭn hiư̆m pă ñu mĭn. Ñu mĭn ñu mă rơman anai yơh, ñu ba nao kơ čar arăng. Hlơi pơ čar hlơi ñu ba anai. Ñu ba nao kơ čar Thái. Anŭn mĕt wa. Anŭn anai ñu ba čar Thái, anŭn tăm pô pơtao Thái ñu ƀuh tơlơi anŭn. Khul hơnŭk anŭn lĕ ñu ƀuh ñu ba anŭn. Ơ ñu lĕ djơ̆ yơh, ih dah sĭ rơman. Kâo hŏk mơak ih sĭ rơman, dah tŭm ih sĭ nua ñu lĕ. Tui anŭn tăm yơh, pô anŭn tĕ nua plơi. Yua rơman, rơman hiam pơmĭn rơman kŏ. Yua anŭn sơkơi anŭn lĕ pô, ơi si hơnŭk anŭn lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ kâo hmâo sĭ ôh. Yua dah kâo pơsang rơman kâo lu laih. Anŭn yơh rơman anai lĕ jing kâo brơi kơ ih đuč đač yơh. Yuan pia biếu, ñu lĕ. Yuan lĕ tặng biếu. Pô pơtao kơ Thái anai. Sa drơi rơman kŏ anŭn. Anŭn yơh. Pô pơtao čar Thái anai pă ñu hŏk tăm yơh. Ñu lĕ ih anŭn lĕ jing mơnuih kơnơ̆ng kơnăk, ih lĕ jing mơnuih thâo đăm pua lua pơnah. Ih lĕ jing ñu iâu vua săn bắn. Vua săn vôi, ñu ƀu djơ̆ săn ƀăn, vua săn vôi anŭn ñu iâu. Khua tui hyu mă rơman amăng tơlơi. Anŭn hiư̆m pă lĕ, anŭn lĕ tŏ mơ̆ng anŭn tăm yơh. Pơtao Thái anai kĭ pơhră ñu lĕ jing pơtao pô hyu mă rơman. Vua săn vôi ñu iâu. Anŭn čar Thái anai kĭ pơ kơ ñu hmâo sa pŏk hră anŭn. Anŭn anai ñu glaĭ plơi pla ta dih. Ñu glaĭ pơ anih lŏn tơpơngư ta dih. Tŏ mơ̆ng anŭn Prăng trŭn, Prăng dŏ pơ ta. Trŭn pơ ta hiư̆m pă. Yua anŭn Prăng ƀuh hră tơm kơ čar Thái anai kơ ngă pơ kơ ñu lĕ jing vua săn vôi. Anŭn anai Prăng pơkra brơi sem gru kŏ rơman kơ ană čar pơ Tây Nguyên kơ ta pô. Tŏ mơ̆ng anŭn mĕt wa. Anŭn kâo hmư̆ tơlơi pơhing anai lu lu kâo ƀuh, kâo hmư̆ lu ră ruai đa lĕ gah Bơnông yơh, kŏ rơman lĕ. Đa lĕ rơman lĕ yơh, yua ayŏng ană drơi ană plơi pla ta lĕ. Mă rơman anai sĭ mơdrô. Čơ dram, kiăng dram, dram gơnam anai nao čar dih, nao kring dih, nao čar dih. Nao kring dih, anŭn ñu lĕ. Thăm djơ̆ mơ̆, anŭn tơdơi kơ anai anŭn, hlâo mơ̆ng phŭn akha, mơ̆ng blung lĕ. Jing tui kâo ră ruai anŭn, tui mĕt wa ta mơ̆ng čar tač rơngiao dih ñu brơi dih. Yua mă mơ̆ng anŭn yơh, jing arăng ngă pơsem gru ta. Jing pô vua săn vôi ñu iâu. Tŏ mơ̆ng anŭn ană plơi pla mơnuih lŏn tơpơngư ta hiư̆m pă mơ̆ng anŭn anŭn. Ta thâo sĭ mơnia pơ Lào, Campuchia. Ta sĭ dram gơnam ta lĕ, truh pơ Thái, hyu pơkiăng hăng rơman ta sel, ƀu djơ̆ rơnŭk ta anai mơ̆ đĭ rơdêh, rơnŭk đưm đơi yua hăng rơman. Kiăng đơi ƀơi tlôn lĕ rơman, hăng aseh dua anai yơh. Ta tui dua hyu kring dih kring anai. Yua anŭn ayŏng adơi. Kâo tơlơi anai ră ruai kâo tơlơi sem gru anŭn, anŭn kâo pơblang brơi ih ƀuh klă tơ anŭn. Pơ sem gru, kyâo pơkăl anai lĕ hiư̆m pă, sem gru kyâo pơkăl phrâo anai yua hăng tơlơi đaŏ, thŭn 2001 anai đôč, phrâo hmâo. Yua anŭn. Anŭn lu mơ̆ arăng pơtranh kai, Yuan, yua tranh cãi mơ̆, tơlơi pơčah amăng tơpul kơ ñu đa ơ, đa ƀu ơ ôh sem gru anai. Samơ̆ anŭn čar kơ tač rơngiao ñu tŭ ơ mơ̆n, ƀu djơ̆ tŭ ơ, ñu tŭ ơ mơ̆n. Samơ̆ tŭ ơ yua hăng tơlơi abih bang, yua tơlơi hơdră. Ƀing ană ƀôn lan, ană pô djă bruă ñu kiăng mơsĕ anŭn. Quốc tế ñu chấp nhận brơi. Samơ̆ anŏ yua mơ̆ng anai pơ anăp ta krăp lăng mĕt wa. Tơdah kâo lĕ ôh sem gru anai, ƀu djơ̆ sem gru djơ̆ abih bang ñu mơsĕ. Yua sel. Yua anŭn. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni hlâo abih mông lĕ ayŏng adơi ah, hlâo kâo ră ruai pơkŏn dơ̆ng, hăng tơlơi pơdah. Anai lĕ 51 mơnit, 50 tơm. Tơlơi pơhing anai lĕ, mơi pơdah anai lĕ kiăng rĭm čô, ană kuar thâo, ƀuh klă, thâo pơñen. Bơni abih bang ayŏng adơi.